Les élèves de la deuxième année baccalauréat, bonjour. Toujours dans le cadre des cours de la physique, la partie de nucléaire, la masse, on passe au chapitre concernant la masse, noyau et énergie. Donc, pendant ou lors d'une transformation nucléaire, il y a un dégagement d'énergie. Donc, cette énergie, quelle est la source de cette énergie ou l'origine de cette énergie? Donc, ce problème a été résolu par Monsieur Einstein. Donc, premièrement, l'équivalence entre la masse et l'énergie. La relation d'Einstein. Einstein a considéré que toute particule de masse m au repos possède une énergie. Cette énergie s'appelle l'énergie de masse. Son expression E égale m fois c carré. Donc, toute particule de masse m a une énergie qui s'appelle l'énergie de masse E égale m fois c carré. La masse en kilogrammes, c'est la célérité de la lumière dans le vide. Donc, la variation de la masse d'un système par une valeur delta m ou une grandeur delta m correspond à une variation d'énergie par une valeur delta E égale delta M fois C au carré. Donc, مثلا إلا تزادت la masse delta M, donc l'énergie غتزاد بدلتا E اللي هي delta M في C carré. نقصت la masse بدلتا M, l'énergie هي غتنقص بدلتا E اللي كتساوي delta M fois C au carré. Donc, كل particule عندها énergie كنسميوها l'énergie de masse كتساوي M في C carré. يعني إلا خديتي ان بروتون لا ماس ديالو فوا سي كاري هي لينيرجي د ماس ديالو، إلا خديتي ان نويو لا ماس ديالو فوا سي او كاري هي لينيرجي ديالو اكسيتيرا. دونك إلا كانت عندنا اون ترانسفورماسيون نيكليير اللي ضاعت فيها لا ماس، دونك هذاك لا كونتيتي د ماس اللي ضاعت فوا سي او كاري دونك هي لينيرجي اللي فقدها لو سيستيم. داكور. L'unité de masse et l'énergie. Donc les énergies et les masses utilisées dans la physique nucléaire, ce sont très faibles. Pour cela, on ne peut pas utiliser le joule et le kilogramme. Donc on utilise d'autres unités. L'unité de masse, en physique nucléaire, on utilise l'unité de masse atomique, telle que 1 U égale 1,662055 fois 10 à la puissance moins 27 kg. غير واحد لا رومارك، حنا ماشي مطالبين اننا نعقلوا على هادو ولا نحفظوهم. دونك هاد لي فورمول دو ترانسفير تيكونوا عندنا تيتعطاو في اي اكزرسيس تيتعطاو. l'unité de l'énergie méga électron volt, là l'électron volt, un électron volt égale 1,602 fois 10 à la puissance moins 19 joules. Un méga lié 10 à la puissance 6 électron volt, 1,602 10 à la puissance moins 13 joules. L'équivalence masse-énergie. Donc, بغينا نشوفوا un unité atomique ou une unité atomique شحال فيها من énergie. Donc, بغينا نشوفوا واحد لا relation ما بين la masse و l'énergie. شفنا بأن E égale mc carré. Donc, إلا كانت عندنا la masse égale 1 U, هاد القيمة هادي correspond à une énergie. Donc, cette énergie, quelle est la valeur de cette énergie? Donc, la relation LEDNA, 1U égale 931,5 mégaélectronvolts par C carré. Donc, c'est-à-dire qu'une masse de 1 unité atomique égale à une énergie 931,5 mégaélectronvolts. Donc, هاد l'expression هادي تتسهل عليا بزاف د الحوايج. يعني يكفي نحسب لا ماس بلونيتي اتوميك ونضرب هذيك لا ماس في 931.5 وكتعطيني l'énergie en méga électron volt. Passons maintenant à l'énergie de liaison. Premièrement, le défaut de masse. Donc, la masse d'un noyau
est différente à la somme des masses de ces nucléons séparés. Cette différence est appelée le défaut de masse. Donc le défaut de masse, c'est la différence entre la masse du noyau ou la masse des nucléons ديالها séparés. Par exemple, مثلا هنا عندي un noyau اللي هو l'hélium فيه 2 protons 2 neutrons. إلا خدينا la masse ديال 2 protons 2 neutrons و la masse ديال le noyau de l'hélium تلقاوهم différentes. Donc la masse ديال les nucléons séparés تتكون كبيرة على la masse ديال les nucléons وهما مجموعين في le noyau. Donc l'expression du défaut de masse d'un noyau, c'est la somme des masses des nucléons séparés moins la masse du noyau. Le défaut de masse d'un noyau est toujours positif. Delta M, toujours positif. Z fois MP plus A moins Z fois Mn moins M de X ZA, la masse du noyau. Exemple. Calculer le défaut de masse de l'hélium. Donc delta M de l'hélium de 4, 2 fois MP plus 2 fois Mn moins la masse de l'hélium de 4. Les masses des protons, neutrons, l'hélium, donc par calcul, on trouve delta M égale 0,032 U. Passons maintenant à l'énergie de liaison d'un noyau. L'énergie de liaison d'un noyau, la définition, c'est l'énergie qu'il faut fournir ou apporter au noyau au repos pour le dissocier en nucléons isolé et immobile. Donc il y a l'énergie اللي خصنا نعطيها le noyau يكون au repos باش نديسوسيه les nucléons ودوك les nucléons حتى هما يبقاو au repos immobile ما يكونش عندهم واحد l'énergie cinétique. نشوفوا هنا هذا الدياغرام هذا يعني عندنا ان نويو l'énergie de masse ديالو شحال هي la masse ديال le noyau fois C au carré. Le noyau, l'énergie de masse ديالو هي la masse ديالو fois C carré. Donc شنو هي l'énergie de liaison؟ هي l'énergie de liaison هي l'énergie اللي غنزيد لهاد لو نويو باش يتفرق. اذا ملي غيتفرق يعطيني لي نيوكليون. الا بغيت l'énergie ديال هاد لي نيوكليون تندير la masse ديالهم fois C carré. Donc فين هي l'énergie de liaison؟ هو هاد لا ديفيرونس هاد يعني l'énergie تاع les nucléons séparés moins l'énergie ديال le noyau. L'expression dialo, donc il y a E2 moins E1. L'expression, donc les noyaux, les nucléons, donc il a pris de l'énergie, la masse dial fois C carré, ou la masse fois C carré. Si on factorise par C carré, on obtient que la différence de masse, c'est le défaut de masse du noyau. Donc, l'énergie de liaison égale le défaut de masse du noyau fois C au carré. Le défaut de masse du noyau fois C au carré. Exemple. Calculer l'énergie de liaison pour le noyau de l'hélium de 4. Donc on a déjà calculé l'énergie, le défaut de masse. Donc l'énergie de liaison égale le défaut de masse fois C au carré. Le défaut de masse c'est 0,032 fois, donc كيفاش كنستعملو ديك لا relation ديال la transformation 0,032 U تنضربها في 931.5 كتعطينا 29.6 méga électron volt. Donc il a brûlé l'énergie à partir d'une masse en unité atomique تنضربها في 931.5 وكتعطينا la valeur ديال l'énergie en méga électron volt. L'énergie de liaison par nucléon. L'énergie de liaison par nucléon. L'énergie de liaison par nucléon est donnée par la relation suivante. EL égale EL sur A. Donc يكونوا عندنا des énergies de liaison تاع لي نويو ولكن كل نويو شحال فيه من نوكليون. اذا باش نشوفوا شكون هو لو نويو لي نوكليون ديالو مرتبطين مزيان خصنا نقسموا هذيك لينيرجي على لي نوكليون. يعني مثلا نشوفوا نوكليون واحد شحال جاتو في حقه تاع لينيرجي. دونك لينيرجي de liaison par nucléon تنشدوا لينيرجي de liaison نويو وتنقسموها على A. دونك باش نفرقوا بينها وبين لينيرجي de liaison الاولى تنستعملوا هذه ميغا الكترون فولت بار نيوكليون. كاينه واحد لا رومارك هنايا un noyau est d'autant plus stable que son énergie de liaison est plus par nucléon est grande. اذا الا كانت l'énergie de nucléon EL sur A plus grande تتكون le noyau plus stable. Le noyau تيكون plus stable الا كانت l'énergie de noyau ou l'énergie de liaison par nucléon
très grande. إذا كل ما تزاد هاد la grandeur هذا كتزاد la stabilité du noyau. La courbe d'Aston. La courbe d'Aston contient les noyaux stables ou les noyaux instables. إذا هاد la zone intermédiaire فيها les noyaux stables وهادو لي نوايو اللي هما انستابل. عندنا دو زون. كاين واحد لا زون فيها لي نوايو اللي هما لوغ عندهم ا كبير. اذا هاد لي نوايو هادو باش يدخلوا لا زون دو ستابيليتي تتوقع لهم لا فيسيون. دونك لا فيسيون هي انهم تتكون عندنا فراغمونطاسيون ديال هاد لاتوم هادي او هاد النوايو هادي اون دو نوايو بلو ستابل. وهاد لي نوايو اللي كاينين في لا زون الاولى اللي هما لي نوايو ليجي باش يقربوا لا زون دو ستابيليتي خاصهم يتجمعوا ils s'associent. إذا باش l'association ديالهم هاد la transformation كتسمى la fusion كتعطينا ان نويو اللي هي بلو لور. غير واحد لا رومارك واخا تنقولوا هنا كاينه لا زون دو ستابيليتي بارابور يعني لو ال سور ا. هذا ما تيعنيش بان في هاد لا زون هادي ما كاينينش عندنا دي نويو اللي هما راديو اكتيف. اذا في هاد لا زون هادي كاينين دي نويو راديو اكتيف. كاين الكوبالت اللي عنده A60 كاين الكادميوم اللي عنده A107. دونك هادو لا زون دو ستابيليتي ما تتعنيش بان في لا كورب داستون ما تتعنيش بان لي نوايو ديالو راهم ستابل يعني ما تتوقعش لهم ديزانتيغراسيون سبونطاني. دونك هادي تتهضروا على لا ستابيليتي دو كوتي ديال لا فيسيون و لا فيزيون. ولكن ملي تنمشيو نشوفوا ديك لا ريلاسيون ديال ان او ال سور ا تتزاد كل ما كانت لا ستابيليتي تتزاد مع لا ستابيليتي تتبقى فالابل في لي ديزانتيغراسيون سبونطاني. وهاد لي ترانسفورماسيون اللي غادي نشوفو دابا. نمشيو دابا. دونك كاينين عندنا لي نوايو انستابل كيمكن يتحولوا بدو فاصون. لي نوايو اللي هما تقال بوف اتر سو بريزي يعني تفرقوا لجوج و تيعطيونا لا فيسيون نيكليير. ولي نوايو اللي هما هادو دونك هادو تيتقسموا باش يعطيونا جوج باش يقربوا لا زون دو ستابيليتي. وكاينين لي نوايو ليجي اللي هضرنا عليهم. هادوك لي نوايو تيتجمعوا سو فيزيون يعني تيندمجوا مع بعضياتهم و تيعطيونا نوايو اللي هو بلو لورد. هاد لا رياكسيون كتسمى لا فيزيون. Ces deux réactions, et une remarque, ces deux réactions ne sont pas spontanées, mais provoquées. Donc, la fission ou la fusion, ما تيوقعوش بوحدهم ماشي تلقائيه. دونك حنا اللي تنفرضوهم. كاين شي حاجه اللي كتفرض عليهم انهم يوقعوا يعني الا ما كانش ديك الحاجه ما يوقعوش. نفس الشيء هادو هما لي رياكسيون بروفوكي يعني مفروض عليهم يوقعوا. نمشيو دابا لا فيسيون اي لا فيزيون. نديرو لا ديفينيسيون ديالهم. La fission nucléaire est une transformation provoquée, yani ماشي spontanée, au cours de laquelle un noyau lourd éclate généralement en deux noyaux plus légers. إذا واحد noyau lourd تيتقسم ل deux noyaux légers sous l'impact d'un neutron. La transformation est accompagnée d'une émission d'un ensemble ou d'un nombre de neutrons. Donc l'impact ديال ان نوترون مع ان نوايو اللي تنسميوه نوايو فيسيبل اللي كيصطدم مع النوترون كيعطينا دو نوايو ليجي بلوس ان نومبر دو نوترون. غير بالنسبه لهاد لي زيكواسيون ما كايناش اون ايكواسيون اونيك يعني ما عنديش مثلا اليورانيوم مفروض خصو يعطيني دو نوايو بيان ديتيرميني بحال مثلا في لي رياكسيون سبونطاني الا قلنا اليورانيوم تيعطي الطوريوم بالفا ديما تيعطي الطوريوم. بالنسبه لي فيسيون nucléaire un noyau يمكن يتوقع له la fission selon plusieurs équations يعني لي نوايو فيس كيقدر يكونوا ديفيرون مع بعضياتهم اذا ماشي هما نفسهم. اكزامبل مثلا هنايا نشوفوا رومارك هنايا. اذا عندنا ليكزامبل الاول l'uranium plus un neutron تيعطينا strontium plus الxénon plus deux neutrons. le même noyau اللي هو l'uranium plus un neutron تيعطينا الكريبتون بلس الباريون بلس 3 نوترون. دونك لو نومبر ديال لي نوترون هو ديفيرون لي نوايو فيس ديفيرون اكسيتيرا. دونك ما عندناش ان نوايو لا اون ايكواسيون اللي هي اونيك. رومارك possibilité الاولى fragmenter d'autres noyaux on observe alors une réaction en chaîne.
اذا هادوك لي نوترون تا هما تيعاودوا يساهموا في دي رياكسيون وحدين اخرين ولي نوترون عاوتاني اللي تينتجوا تيعاودوا يساهموا في وحدين اخرين الى اخره. لا بوسيبيليتي الثانيه peuvent être capturés par des noyaux absorbeurs اللي هما دي نوايو نون فيسيبل. اذا هاد لي نوايو الكادميوم البور لافنيوم كي ابسوربي بلو نوترون وما تيوقعش ليهم لا فيسيون. اذا هادو كنسميوهم لي نوايو ابسوربور. دونك هادو هما لي نوايو هاد لي نوايو هادو تيمكننا نتحكموا في ليفوليسيون ديال هاد لا رياكسيون هادي تنوقفوها مثلا الا ما بغيناش تمشي رياكسيون اللي هي اونشين. نمشيو دابا لا فيزيون نيكليير. La fusion est une réaction nucléaire au cours de laquelle deux noyaux légers fusionnent pour former un noyau plus lourd. يعني deux noyaux اللي هما خفاف كيتجمعوا تيعطيو واحد النويو اللي هو ثقل منهم plus une particule. تقدر تكون لا بارتيكول تقدر ما تكونش، يقدر يعطونا غير un noyau sans l'émission d'une autre particule. Exemple, l'hydrogène 1,2 deutérium plus l'hydrogène 1,3 tritium nous donne l'hélium 2,4 plus un neutron. L'hydrogène 1,1 plus l'hydrogène 1,2 nous donne l'hélium 2,4. Remarque, هاد لي نويو هادو بجوجهم عندهم دو شارج بوزيتيف. الا خلينا لي نويو مقاربين لبعضياتهم وهما او روبو اشنو غيوقع بيناتهم؟ غيوقع بيناتهم ريبولسيون. اذا باش نتغلبوا على هاد لا ريبولسيون ضروري خاص هاد لي نويو تكون عندهم واحد لينيرجي سينيتيك كبيره بزاف. اذا باش تكون هاد لينيرجي سينيتيك كبيره بزاف خصنا لاجيتاسيون تيرميك. اذا باش تكون عندنا اجيتاسيون تيرميك كبيره خصنا يعني واحد لا تمبيراتور اللي هي تري زيلفي. دونك لا تمبيراتور اللي تطلب هاد لا رياكسيون دو لوردر دو 10 على بويسونس 7 كيلفين. دونك سي اون تمبيراتور اللي هي تري اكستريم ما يمكنناش نوصلوا لها في لا سيرفاس د لا تير ولا سور لا تير. دونك هذا هو لو بروبليم اللي ما تيخليناش نديرو هاد لا فيزيون هادي. كاينين دي زافونتاج بالنسبه لا فيزيون بارابور لا فيسيون. لا فيزيون اول حاجه لينيرجي ليبيري تكون تري غروند بارابور لا فيسيون. لينيرجي ليبيري تري غروند. لا دوزيام او الكونفينيون الثاني شنو هو او لافونتاج الثاني شنو هو ان لابوندونس ديال لي رياكتيف. الهيدروجين هذا موجود في لا ناتور لابوندونس ديالو كاينه ولكن بالنسبه للورانيوم ما كاينش. ثالث حاجه هما لي برودوي. بالنسبه لا فيزيون نيكليير تعطينا دي برودوي اللي هما ستابل ماشي راديو اكتيف. بالنسبه لا فيسيون كتعطينا دي نوايو اللي هما راديو اكتيف دونك تتخلي لينا لي ديشي نيكليير. نمشيو دابا لو بيلون انرجيتيك le cas général. Donc, selon Einstein, pour calculer le bilan énergétique ou la variation de l'énergie, il faut calculer la variation de la masse. Donc, si la masse augmente, l'énergie augmente. Si la masse diminue, l'énergie diminue. Donc, considérons l'équation suivante. x1 plus x2 nous donne x3 plus x4. Avec xi, un noyau aux particules. Il y a deux façons de calculer le bilan énergétique d'une réaction nucléaire. Soit en utilisant la variation de la masse, les perte de masse dans le cas des réactions exothermiques ou exoénergétiques. Donc, je nous dire la masse des produits moins la masse des réactifs fois C au carré. Donc, la masse de x4 plus la masse de x3 moins m de x2 moins m de x1. C'est la variation de la masse. Ou là, la variation de l'énergie, c'est C au carré. Donc, delta E égale delta m c carré. Et là, donc, delta m, c'est la variation de la masse. Mais il y a delta m, le défaut de masse du noyau. Delta m, la variation de la masse. La masse des produits moins la masse des réactifs. Soit en utilisant les énergies de liaison. Et dans les énergies de liaison, delta E تتكون كتساوي EL ديال x1 plus EL ديال x2 moins EL de x3 moins EL de x4. Donc les énergies de liaison des réactifs moins les énergies de liaison des produits. هاد لا فورمولا هادي يمكننا نبرهنوا عليها من لي ماس ويمكننا نجيبوها من الدياغرام انرجيتيك او دياغرام دينرجي اللي غنشوفوه من بعد. صافي remarque. Donc l'énergie libérée, c'est la valeur absolue du bilan énergétique. Donc là, خرجتنا delta E négatif.
نيجاتيف تتعني بان لو سيستيم راه تيعطي لينيرجي، راه هو اكزوثيرميك تيفقد لينيرجي. دونك باش نحسبوا لينيرجي ليبيري تنديروا لا فالور ابسولي دو دلتا او. نمشيو دابا لو دياغرام انرجيتيك. لو دياغرام انرجيتيك سي ان دياغرام هيبوتيتيك افتراضي. شنو فيه deux étapes. Donc représente les étapes hypothétiques افتراضية à effectuer pour faire un bilan énergétique. Donc فيه deux étapes. L'étape الأولى apporter de l'énergie par le milieu extérieur pour dissocier le noyau en nucléons. Donc هادوك لي نوايو اللي كاينين عندنا في لي رياكتيف اول حاجه خصنا نديسوسيوهم نردوهم نيكليون، نعطيوهم لينيرجي باش يرجعوا نيكليون. هذه ليطاب الاولى. يعني مثلا عندنا هنايا هاد لو سيستيم انيسيال، شنو تنديرو؟ تنديسوسيو لي نوايو و تنردوهم نيكليون. من بعد ليطاب الثانيه la libération de l'énergie par le système vers le milieu extérieur pour former les noyaux fixes à partir des nucléons. Donc, عوض ما تمشي نيشان ليطا انيسيال ليطا فينال تنقول بان عندنا دو زيتاب. ليطاب الاولى غنعطيو لو سيستيم لينيرجي باش يتفكك لي نوايو يتفكوا. من بعد هادوك لي نيكليون باش يعاودوا يتجمعوا تيفقدوا لنا لينيرجي. دونك دلتا او هي la somme des énergies de liaison des réactifs moins la somme des énergies de liaison des produits. Le bilan énergétique de la fission et la fusion. L'une des réactions possibles de fission, par exemple, exemple, l'uranium plus neutrons, strontium plus xénon, sachant que les masses sont donc باش نحسب delta E شنو غندير؟ la masse, l'énergie libérée, c'est-à-dire la masse avant moins la masse après. L'énergie libérée c'est positive, donc il y a moins delta E, donc la masse avant moins la masse après fois C au carré. Et donc on va les masses les réactifs moins les masses les produits, ça sera 0,18908 U. Donc la brute l'énergie, on de la valeur on ضربها في 931.5 اللي هي 176.1 ميجا الكترون فولت. هذه بالنسبه اون فونكسيون ديال لي ماس. يمكننا نستعملوها كذلك بالنسبه لي زينيرجي دو ليزون. لا فيزيون لي نوايو مثلا دوتيريوم بحال هكا H1H2 تعطي ليليوم بلس لو ان نوترون. الا بغينا دلتا او هي دلتا ام، هادو هما لي ماس. دونك لينيرجي ليبيري la masse ديال H1 plus la masse ديال H1 3 moins la masse de l'hélium plus la masse ديال neutron. ومن بعد غنضربوا هذيك في السي كاري وتعطينا لينيرجي. لي رياكسيون نوكليير سبونطاني مثلا الفا اكس كتعطي y بلس الفا. دونك لينيرجي ليبيري سي لا ماس دو اكس موان لا ماس دو y بلس لا ماس دو الفا فوا السي كاري. الا شفتو هنا راني قالب هذه ما تنديرش دلتا او، تندير لينيرجي ليبيري هي موان دلتا او نيشان m de x moins my plus m alpha fois c au carré. Donc il y a l'énergie de liaison, il a brin comme valeur absolue, l'énergie de liaison de x moins l'énergie de liaison y plus l'énergie de liaison de alpha. Il y a la valeur absolue. L'énergie de liaison de x moins l'énergie de liaison de y plus l'énergie de liaison de alpha. La désintégration bêta plus. Et donc x, z, a, y, z moins 1a plus 1 positron. E libéré, la formule est ça, mx moins my plus m bêta fois c au carré, la masse ديال réactif moins la masse ديال produit fois c carré. دابا بالنسبه للدياغرام انرجيتيك ديال بيتا بلس، هاد لا بارتي ديال الدياغرام انرجيتيك خاصه بزاف بالنسبه للدراري ديال سيونس مات، اذا هما اللي تيعطيو الدياغرام انرجيتيك. بالنسبه للبي سي قليل فين تيتعطى دياغرام انرجيتيك بحال هذا. اذا بالنسبه للبيتا بلس عندنا 3 زيتاب في الدياغرام انرجيتيك. علاش؟ لان او كور دو بيتا بلس و بيتا موان عندنا ان سوا ان نوترون اللي تيتحول لان بروتون ولا ان بروتون اللي تيتحول لان نوترون. دونك هنايا مثلا بيتا بلس لا بروميير ايتاب شنو تيوقع؟ لا ديسوسياسيون ديال لو نوايو بير. ليتاب الثاني شنو هو؟ لا transformation d'un proton en neutron plus positron. و l'étape 7 هو l'association ديال لي نيكليون باش يعطيني لو نوايو فيس.
Donc l'énergie libérée غتكون كتساوي EL ديال X plus واحد l'énergie صغيرة سميتها هنا إبسيلون moins l'énergie Y de Y هذه delta E. Donc delta E ou l'énergie libérée, la valeur absolue ديال هذه EL de X moins EL Y plus إبسيلون. إبسيلون شنو هي؟ من هنا شنو وقع هنايا؟ عندنا ان بروتون اللي تحول لنوترون. دونك الا بغينا إبسيلون خصنا نديرو لا ماس ديال لي رياكتيف لي برودوي موان لا ماس ديال لي رياكتيف فوا سي كاري. Donc c'est l'énergie qu'il faut fournir à un proton pour le transformer en neutron. Epsilon, c'est l'énergie qu'il faut fournir à un proton pour le transformer en neutron. Donc epsilon m de neutron plus m de l'électron, là le positron, moins m de proton fois c carré. L'électron et le positron عندهم نفس la masse. Donc هذه هي epsilon. Donc بالنسبة لبيتا بلس تيكون فيها الدياغرام انرجيتيك عنده هاد لي 3 étapes ماشي 2 étapes بحال لا فيزيون اللي كانت عندنا ولا فيسيون اللي كانت عندنا ولا الفا. La désintégration bêta moins. Donc XZA nous donne YZ plus 1A plus un électron. E libéré delta M fois C carré, la valeur absolue de MX moins MY plus M bêta fois C carré. Le diagramme énergétique هنا عاوتاني فيه 3 étapes. إذا عندنا لو نويو بير تيديسوسيا أول حاجة. ثاني حاجة ان نوترون se transforme en proton. Ou le troisième étape تيكون فيه l'association des nucléons pour former le noyau fils. Donc delta E ou la E libérée هي la valeur absolue de EL de X plus epsilon prime moins EL de Y. Epsilon prime شنو هي؟ هذه c'est une énergie négative. Donc c'est l'énergie libérée lors de la transformation d'un neutron en proton. L'énergie libérée lors de la transformation d'un neutron en proton. Donc epsilon prime, la masse proton plus la masse de l'électron moins la masse de neutron fois C au carré. Passons maintenant à la désexcitation gamma. La désexcitation, qu'est-ce que c'est désexcitation? يعني ما كاينش فيها transformation ديال un noyau à un autre noyau. Donc c'est un noyau qui a un excès d'énergie تيتحول le noyau نفسه ولكن à l'état fondamental. Donc la désexcitation, l'énergie libérée lors de la désexcitation, comme les énergies que possède une onde électromagnétique, E libéré égale H nu ou Hc sur lambda, avec H la constante de Planck, l'unité d'ILA joule seconde, nu la fréquence de l'onde électromagnétique gamma, lambda la longueur d'onde de l'onde électromagnétique gamma. Ici, c'est la célérité de la lumière. Voilà un résumé du chapitre qui concerne la masse, les noyaux et les énergies. Merci pour votre attention et à la prochaine vidéo, Inch'Allah.